Governu liuhusi MTK hamutuk ho ADB lansa ona relatóriu kona-ba estudu viabilidade ba transporte públiku. Ba jornalista sira sesta-feira ne'e, Ministru Transporte no Komunikasaun Miguel Manetelu hateten, estudu viabilidade ne'e hala'o hetan apoiu husi Banku Dezenvolvimentu Aziátiku ka ADB. Governante ne'e informa, lansamentu ne'e la'ós atu hatudu de'it katak Timor-Leste iha ona estudu viabilidade kona-ba transporte públiku nian, maibé atu hatudu dalan oinsá mak Timor-Leste reorganiza transporte públiku tuir fasilidade ne'ebé iha. Ita halibur malu fali hodi ha'u sasin dala ida tan ba lansamentu relatóriu estudu viabilidade nian ne'ebé hetan apoiu husi ADB. Iha tempu hanesan, governu mós inisia daudaun prosesu prepara Detailed Engineering Design, DED, hodi bele aselera prosesu implementasaun iha tinan sira tuirmai. Eventu ida ohin la'ós atu hatudu de'it katak ita iha ona rezultadu estudu viabilidade ba transporte públiku iha Timor-Leste. Maibé, liuliu, atu hatudu dalan oinsá mak ita reorganiza ita-nia transporte públiku, iha ita-nia fasilidade sira ne'ebé presiza iha setór transporte públiku, no hatudu kompromisu ida ho vizaun dook ba ita-nia rain nia dezenvolvimentu iha setór ne'e. Exelénsias, senhoras no senhores, setór transporte nu'udar setór ida ne'ebé vitál ba ita-nia rain nia dezenvolvimentu. Tanba ne'e, iha nonu governu konstitusionál nia programa ba setór ida-ne'e define katak atu kria kondisaun ba kresimentu ekonómiku, hadi'a no aumenta sirkulasaun ema no sasán, ne'e fundamentál hodi implementa vizaun ne'ebé hatuur ona iha Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu 2011-2030. Tanba ne'e, nu'udar ministru responsavel ba setór ida-ne'e, halo esforsu hotu-hotu atu hadi'a, moderniza no dezenvolve liután ita-nia transporte, liuliu ba transporte públiku hodi hatán ba demanda populasaun nian. Maibé mós buka hatuur vizaun ida atu transporte públiku iha Timor-Leste sai atrativu, asesivel no inkluzivu, ho moda transporte oioin ne'ebé bele apoiu ba kresimentu ekonómiku, dezenvolvimentu urbana no hasa'e kualidade moris timoroan. Iha fatin hanesan, Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay kontente tebes rezultadu ida-ne'e, tanba ne'e tinan 2025 la'ós atu hadi'a, maibé implementa bazeia ba orsamentu ne'ebé iha. No Vise-PM ne'e mós prontu apoiu no servisu hamutuk Ministériu Transporte no Komunikasaun ho nia ekipa. Tinan ida-ne'e 2025, tinan implementasaun. Signifika katak ita labele mai tan, liuliu husi DG sira ba kraik sira-ne'e, la mai tan ona alasan, alasan dehan, oh, ami sei hadi'a, ami sei hein, ami sei lae. Implementa la. Orsamentu aprova. Ha'u prontu atu koopera loron kalan hamutuk ho señór ministru ho ekipa tomak. Agradese mós ba señór ministru. Ita-boot sira hatene kuandu ha'u iha deslokasaun ba servisu ba iha liur karik, sempre ha'u-nia delegasaun fó ba ministru transporte. Signifika katak asuntu ekonómiku ne'e, iha pilár hira mak importante tebetebes. Ida maka transporte públiku, iha área transporte nian, ita bolu dehan konetividade, ida seluk turizmu, agrikultura, ho buat sira-ne'e. 2025, mai ita hamutuk servisu nafatin ba. Ita-boot sira, ekipa di'ak ida tebetebes. Ne'ebé señór ministru asegura ba ho rekursu umanu ne'ebé mak ita-boot sira iha. Reportajen Sabina Sansa, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.